حسان بن ثابت رضي الله عنه شاعر النبي صلى الله عليه وسلم وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء। आपसे ज़्यादा हसीन मेरी आँख ने कभी नहीं देखा, आपसे ज़्यादा साहिब जमाल किसी माँ ने नहीं जाना। आप हर ऐब से पाक पैदा किए गए, ऐसा लगता है आप अपनी चाहत के मुताबिक पैदा किए गए। Poetry on Nabi Hazrat Hassan bin Sabit radiallahu anhu. My eyes have not seen a more beautiful person than you. No woman has given birth to more beautiful than you. You have been created without any blemish, as if you have been created as you wish to be created.